kacetong media korte tumhan lapen hampang song tumhan anta nilihin nili longria sarang hin pe kardom pajir kono apang si nili kaningje yalam ke lalo juga dam tang nili tum media han hangpen tarik pli bang arni hot kono la tarik pli arni ke hot ateng si nili tum ke amai ta kapajut po nili tum bang apichi ruirelo pula sohut nilitum mai ke dohut ke than ki mumpen ateng plongte hoi nitum horbong arnam pupo no hole harlong be konpo la swat ateng bensi nilitum bangke tarik phi bangke api phelo lasi nili sulang dorat tum hanta pachini pu alam thike lalo nilitum horbong arnam jong ski putang lo plongte ahem ke dam bangka kachere siki milo ahem ke dam kachere ke milo punang thana ko ga thike dake hunikanti si nitum phaeji arnam arni tumhan si hang eji lasi mani arahi kang dugbang jong si puri lok plongte mo sungklung apo lasi ni solang do arat tumhan ta lasi than ponji jen nili tum non tarik phik bisar kapajud hud bang nali tum han non pharangke ang hin pentarang than lo nili tum horbong arnam jong ski pulo plongte ba harlong ke wek ponlo plongte nali tum sankurta alang lihem barbedesi kemelo ba damde des si kenangko lasi non nili tum kachini dun ke thek dun long sar nong e alam ta nili at sabsu ningje chompo sar nong e alam ka ningji nang ko ke lalo jen nili tum si alang li han kachi ha alang li le nili tum han to nang li tum la so alam ningje no pule ki pukali bonsita alang li han sukot notice na le ro lasi is laso akes bang alam bang ke sar nong ele ki chok chekali nili tum ke hanga join is sar nong e ke bang chot lasi nali la sarnong e han pasung se deji han sinili tuma hin penta nali phan nang cho than pon kes bangke withdraw kuri beg nang po pipe der nang ko lasi sarnong e han e phang bang pasung se deji han sinali phan nang chu ni ripon lasi pini nilitum ado gawe ham phang song tum amta la tarik pli bangke nang che tong dun vek popsi ining che thepolo mate wang vek nang po la tarik pli bangke bidasing leng pham kang sai ar nike lapen alangri bohak ke dowe aronga sarta la tarik phi bangke nalin san jonghe sai ang deng dosi tame nilitum longre kre ni sahabe amai lapen nili longri asar sinali phan so dakpen na pachini lo nali jonghe sai ang deng dosi tame la tarik phi bangke nilitum long alangri bidasing leng pen nali chewan pobusi nilituma hin pen na pachini pon lo lasi hamphang do an tum hansi tame nili tum anutin long ke alo pale et ke thekte delo anutin han ga batai na chuning ri ke thekte delo lasi non la pharang ke atheng no bensi nili nali tum hananga chini ke lalo tarik thia mangi nali tum jonghe sai angdeng do pusitame laso asai angdeng chiri bupsita la tarik thi bange nili tum kang sai along na ke tongdun vek pusi nitum a hin pen nali tum hanang chuning ri pon pardon Frangsi karbeng long arat lapen karbeng long man peng ke do akorte lapen injira tunga bhan nilitum long rikrini sar bemai lapen ke himalong ri lapen nilitum long gachera dun na asong do an hin pen nilitum bhan kardom ang paigir kardom nilitum pachithang tum bhan hang nang ko kalam the bang ke la puilo kedam tang nilitum hoi pen alang li phan sarnong e rong pi phan nilitum hang ahok mane kachi thang klub bida sing leng alama putha alang tum kes chipi da lo asopo bangsi kes kipi jok kes abang nang le tum chidano cita nilitum karbi customary lo mate karbi aron ajutang dolang karbi atum ke e ong apiso phan ba ihipo apiso phan ilitum karbi atum bangke chilang nong le lake senem do laso senem kapa damji po phansi nilitum non kebangji panabdik tarik clear nisi nilitum kapa jutpo laso kapa juji po alam kapa klang pen alang liphan sar nong e rong pia phan alang tutum laso allu kapale anutis kapale bangke la bangke nilitum hin pen ke ningduk lo athe nilitum ahok akang sai karbi customary lo ajut po phansi nilitum kapachitha lasi la so lo pale bangke nilitum ningduk lo
alang li mithang na ke wangali la pachi thang tum han nilitum sikha athe nilitum rat ta chini nang kokji lason ke chok che posi karbi customary lo ki oratum karbi ri chopen a hukum mate longri hima sar tum pen a hukum pensi itum hakopen wangrap itum ke lason ke kertang ku laso aker mate laso ahi i kapadamji laso phangsi nilitum news pinai pu nilitum kha nasi laso alu kipia bangke nitum ning duglo lapen ke alang lipan noni phang ano bangke nang li bidasing lengta pasung sedat nang po pusini litum hin pen nang pachinik lo lapen ilitum ini advocate alina ronghangpi alang li ke okil barim lo lapen alang li ke customary lo longta alang li menduk lapen ke hala ihi sahut adu customary lo kabunai hutta alo long talang tuma menduk lasinang litum paan chini tang dere phi nitum karbi customary lo pen nang pangsai longji longle po bangke customary lo jong sinang litum pahinu dagji petang te lage nang litum akka sita nitum karbi arona jutang nitum iri re tapi nitum aron pen pajut veji usi bangso mai long pen nitum sar habe amai lapen himalong riasal lapen dak nitum pinan song atum chitong do karbiaron pawir nang ne karbiaron bang pacok bek nai pusi pini bangso mai pen nitum napak lang lo lapen nitum pajut vegi non tarik kli alang li wangoi wang venut nitum karbiaron do kahino bostu nitum karbia khayalong padude de jia phangsi nitum ke aso suwa mati laso hi iya bang kapadam jia phangsi nitum kakre hangi so kakre hangsi so kakre si aron pen papadampo sornike nasi karbiang long angkang pi karbia khaidu an honta karbiaron na jutanga bangke an so se itum pangtang nai tapen karbiaron na jutanga bangke pawir nang ne itum karbi pinake karbiaron bang padubek nai pusi beso mai mate pachi thang long pen nilitum nang pachinik kardo lasi lason akaheno asai doko lasi lasu sinem pohormu bangke ilitum karbiang bong avidet nanji kertan laso hormu pavideji phansi nitum non ke wangi tarik clear ni bangke nilitum kapajut